Pour nous soutenir, veuillez vous abonner à notre chaîne. Et c'est totalement gratuit. L'asphalte fumait. L'air était lourd et doux de verdure estivale humide. C'était un de ces après-midi où la chaleur vacillait et où un orage se préparait, tel un géant grondant à l'horizon. Et puis, ça a éclaté. Pas avec fracas, mais avec un léger sifflement, lorsque les premières gouttes sont tombées sur la pierre chaude. Nous étions sous l'auvent d'une librairie, Léo et moi, le nez écrasé contre la vitre, plongés dans les histoires qui sommeillaient dans les rayons. Il tenait un exemplaire usé de Thomas Mann à la main, je me perdais dans les mondes d'Hermann Hesse. Nous avions 16 ans, pleins de désirs et d'une soif inextinguible pour l'inconnu. La pluie s'intensifiait, fouettait les façades et transformait la rue en un fleuve scintillant. Les voitures se frayaient un chemin péniblement à travers le chaos, phare allumé. Les gens cherchaient un abri sous les auvents et les abribus, un enchevêtrement coloré de silhouettes pressées. « On y va en courant ?» demanda Léo soudain, ses yeux pétillants dans la lumière grise du ciel. J'hésitais. « Tu es fou, on va être trempés !» Il rit, un son chaud et profond qui me surprenait à chaque fois. « Et alors, ce n'est que de l'eau !» Et ainsi, nous nous sommes mis à courir, pieds nus, sur l'asphalte brûlant, devenu frais et lisse sous l'eau de pluie. Je sentais chaque goutte sur ma peau, le picotement entre les orteils, le vent qui nous fouettait les cheveux au visage. Nous crions et rions, comme de petits enfants qui goûtent à la liberté pour la première fois. Nous courions main dans la main. Sa main était chaude et ferme dans la mienne, une ancre dans la mer tempétueuse des sentiments qui faisaient rage en moi. C'était la première fois que nous nous touchions ainsi, si légèrement et sans timidité. Dans cet instant, sous la pluie battante, tout le reste était oublié. Les regards des autres, la peur de ce qui pourrait être, l'incertitude quant à nos sentiments. Il n'y avait que nous deux, la pluie et la joie irrépressible. Je me souviens avoir levé les yeux et regardé Léo. Ses cheveux lui collaient au visage, ses yeux brillaient de bonheur. Et à ce moment-là, je l'ai su, avec une clarté qui m'a submergée. J'étais amoureuse de Léo. C'était un sentiment qui à la fois m'effrayait et me donnait des ailes. M'effrayait parce que je savais que notre amour existait à une époque et dans un lieu où il n'allait pas de soi. Nous étions en 1999. Le monde était certes en mutation, mais les préjugés et la discrimination étaient encore monnaie courante. L'homosexualité n'était certes plus punie par la loi. Cette situation avait pris fin en République fédérale d'Allemagne dès le 11 juin 1968 et en République démocratique allemande en 1988. Mais elle était loin d'être acceptée socialement. Et cela m'a donné des ailes, car je savais que j'avais trouvé quelque chose de spécial, un lien plus profond que l'amitié, une âme qui comprenait la mienne. Nous avons continué notre histoire d'amour en secret, des rendez-vous dans le parc, des baisers volés au cinéma, des lettres que nous nous glissions, pleins de mots tendres et d'aspirations inexprimées. Nous nous sommes construits un petit monde où nous étions les seuls à exister, un refuge contre le monde extérieur. Ce n'était pas facile, la peur était toujours présente. La peur d'être découvert, la peur des réactions de nos familles et de nos amis, la peur de ce que l'avenir nous réservait. Nous vivions dans la conscience constante que notre amour était quelque chose que nous devions cacher. Je me souviens d'une scène. Nous étions dans un café, cachés dans un coin sombre, nous tenant la main sous la table. Soudain, une connaissance de ma mère entra dans la pièce. J'ai retiré ma main comme d'une plaque de cuisson brûlante. Léo m'a regardé, interrogateur. J'ai simplement secoué la tête et me suis forcé à sourire. Plus tard, nous nous sommes disputés. Pas fort, mais plein de colère et de frustration refoulée. « Pourquoi as-tu fait ça ?» a demandé Léo. Sa voix tremblait. « Je ne pouvais pas faire autrement » ai-je répondu. « Qu'est-ce que mes parents auraient dit? Qu'est-ce qu'auraient dit mes amis? Et nous alors ?» demanda-t-il. « Qu'en est-il de notre amour ?» Je n'avais pas de réponse. Notre relation était un balancement constant entre bonheur et angoisse, entre proximité et distance. Nous nous aimions, mais nous étions prisonniers des contraintes de la société. Malgré tout, les beaux moments l'emportaient. Les innombrables heures que nous passions ensemble, à parler, à rire, à rêver. Les découvertes communes qui nous liaient. Les petits gestes d'affection qui nous montraient que nous n'étions pas seuls. Nous avons visité ensemble une exposition d'art dans un ancien entrepôt du port. Nous avons regardé un film dans un cinéma en plein air sous le ciel étoilé. Nous avons fait du vélo à travers champs et prairies jusqu'à l'horizon. Et puis, après quelques années, est venu le jour où nous avons décidé de faire notre coming out. Ce fut un processus long et difficile, rempli de larmes et de doutes.
Mais nous savions que nous ne pouvions plus vivre cachés. Nous voulions être libres, être nous-mêmes, sans peur et sans honte. Les réactions ont été diverses. Certains de nos amis et de notre famille ont été compréhensifs et nous ont soutenus. D'autres ont été choqués et nous ont rejetés. Il y a eu des larmes, des disputes et des déceptions. Mais il y a eu aussi de l'amour, de l'acceptation et du courage. Finalement, nous avons décidé de rester ensemble. Nous avons choisi notre amour contre vents et marées. Nous nous sommes mariés en été 2010, lors d'une petite cérémonie dans le jardin de mes parents. C'était une journée magnifique, pleine de bonheur et de joie. Aujourd'hui, 20 ans plus tard, nous sommes toujours ensemble. Nous avons vécu beaucoup de choses, des hauts et des bas, du bonheur et de la tristesse. Mais notre amour est resté fort, renforcé par les défis que nous avons surmontés ensemble. Et quand je suis sous la pluie d'été aujourd'hui, je repense souvent à cet après-midi. Au jour où nous avons couru pieds nus dans la rue, main dans la main. Au jour où notre histoire d'amour a commencé. C'était une pluie d'été tout à fait normale. Mais pour nous, c'était le début de quelque chose de spécial. Le début d'un amour qui nous accompagne encore aujourd'hui. Et pour cela, je suis reconnaissant. Car sans cette pluie d'été, notre vie n'aurait jamais été aussi colorée et aussi épanouie.